Vecino, usted puede silbar así. Esperando aquí frente a la Malecía o frente a la avenida. ¿Por qué no silba? No puedo silbar porque peor, no tengo dientes. Venga ya. Vecino, vea. ¿Eso qué fue? La hoguera de... La hoguera de... La fiesta de San Juan. C'est pour moi, franchement, je sors pas facilement. Là, t'as foiré. Franchement, pas une bonne soirée. Ouais, j'ai pas une bonne soirée. Con, ¿Ya subió? Ahí subió ya el calor. ¿Cómo? Ya subió. Se siente ya el calor desde aquí un poquito. ¿Sí, no siente el calor o no? Que sí, hombre. Claro que se siente. No veo que se está comiendo el pelo, pues boba. ¿Eh? El mío no. Justo, el tuyo. justo que se me está quemando el pelo, dice el peor. El humo y el calor te llega a la cara. ¿No? Sí. ¿Y esto qué basura? Tú imagínate si tiene que hacer madera. ¿Eh? Imagínate. El calor que desprenden tiene que caminar, la gente tiene que caminar 15 metros como mínimo. Y allá alistando de toda la gente para bañarse. Ahí la gente ya alistando de para bañarse. Ahorita se meten al agua. Mira, ¿viste la chiquilla? ¿Tú no te vas a meter al agua? Diga, ¿tú no te vas a meter al agua? Sí. Entonces, A quítate la ropa para que te metas ahí al agua. A ver si encuentro alguna que me lo haga. ¿Eh? No te vas a meter al agua, ¿verdad? Sí, con alguna. Está mirando, mira, mira tú, mira. Vete allí a la hoguera. Si quieres fuego, vete a la hoguera. Corina. Así queman las brujas en las películas. Allí hay fuego, coño. Ahí puedes encender el cigarro, Corina. No, ahí arriba quieres subirte. Tan alto. Sí, aquí arriba, ven. Mais c'est fou là parce que. Ouais, ici, c'est deux fois ça arrive quoi. Avec doucement quoi. Allô? Ouais, je te rappelle, je suis monté maintenant avec Corinne quoi. Tout de suite, ouais, tout de suite, ouais. Ciao.